Cyane intumbero y'inyigisho twatunganirije ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusange n'umutekano mu Burundi, ni urukurikirane rw'ihangiro ishure rijejwe ivy'intwaro, nokwita Ecole Nationale d'Administration, ariyo ENA, risanzwe ritunganya no ku bundi bushikiranganji no ku bandi bakozi bo mu bundi bushikiranganji buri mu gihugu. Izi nyigisho rero ico zigamije ni ukugira dufashe izi ndongozi canke abo bakozi bo muri minisiteri basanzwe barangurira akazi hafi mu gihugu cose, biciye mu ntara, mu makomine n'ibindi. Twabateguriye zino nyigisho kugira zibafashe kuguma bashira mu ngiro neza nk'uko basanzwe babikora ivyo basanzwe bajejwe. Nico gituma dufatikanije n'ubushikiranganji bubajejwe, bararavye abakozi bose bari mu bushikiranganji bwose, baciye mu buyobozi bukuru, mu buyobozi hamwe no mu bindi bisata birabwa n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, baraheza baduha aba mwabonye. Nyenicubahiro umushikiranganji wacu w'abakozi n'akazi ahejeje kuguruza icese bino bikorwa. Aho rero icyo tuzobigisha cane bishimikiye ku bintu vy'intwaro ibereye, bishimikiye cane cane ku ntwaro ibereye no kubigisha ukuntu bashobora kugira muri kazoza gutunganya imigambi y'iterambere, imigambi y'ubutunzi, imigambi ituma umwenegihugu aho ari hose yoroherwa, ubwo abakozi b'abakozi bo mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati bobitura kuri iki canke kiriya. Basanzwe babikora neza nk'uko twabivuze, ariko kubera kino kigo c'ishure rijejwe ivy'intwaro gifise ayo mabanga igihugu c'Uburundi cabahaye kugira tugende dukurikirana uko bagenda babikora, tubazanira bishasha, tubazanira ni uko tubona ahandi bigenda biba. Nico gituma tuguma tubazanira bishasha, kuko ntibisigura ko batabikora neza, ahubwo ni ukugira babandanye bashirako akabirya ukuntu batunganya imirimo yabo ya misi. Nk'uko twatanguye dushima uko ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano basanzwe bakora neza imirimo bajejwe, twibaza rero yuko nibashirako aka karusho bakuye muri iri shuri rya Ecole Nationale d'Administration, aho abigisha babijejwe basanzwe barabiteguye neza, twiteze yuko akarusho kagiye kuba keza cane, kuko mu bisanzwe mu vy'intwaro bisaba kuyaga cane, bisaba kwama mwegeranya bishasha, bisaba kuguma muraba aho twokwita mu vy'umurimo volet professionnel barafise uko babikora, mugabo iyi volet académique na expertise zo muri rino shuri ryacu, turakorana cane cane n'abanyagihugu, tukavugana, bakatwereka ingorane bafise, hanyuma usanga bariya bari kure mu makomine, bariya bari kure mu mazone canke mu mitumba, barafise uko usanga bashobora kugira kamwe canke kariya batatumwe n'ababakuriye. Iyo rero twegeranije izo ngorane zose duciye mu bushakashatsi bwacu, tuca tuvyegeranya, tugaca turaba rero abo basanzwe babatwara ku rwego rw'igihugu, tukabategurira ibintu nabo bashobora kuyaga na barya basanzwe batwara mu makomine no ku mitumba. Akarusho rero kazoba keza cane, naho bari basanzwe babikora neza, ubu bigiye kuba neza cane mu mezi yo kugisha. Tubwire akabirya kajanye n'izi nyigisho bagenda bararonka. Akabirya bijanye n'igisata c'inyigisho. Ego, kuko twaba twabivuze, izi nyigisho zitangwa na ENA ziratandukanye cyane n'ayandi yandi ma formation abandi bantu bagira, kuko twebwe izi formation cyangwa izi nyigisho tugenda turatanga zo kungura ubumenyi zigishwa n'abigisha bo mu makaminuza, ziratandukanye cyane n'ajya nokwita matériel de formation usanga abantu ari nk'ikiyago, ari nk'inama, ari nk'iki, kuko twebwe aya masaha biga hano arafise uko aharurwa mu byo guharura, uko umuntu ashobora no kuronka mu nyuma urupapuro rw'umutsindo. Izi cours baba bahejeje kugira, ibi vyigwa bahejeje kugira, tubahaye certificat, uko bazobandanya bagira ayandi makuru ajanye na bino bintu bariko bariga. Haragera igihe usanga barakwije amasaha akenewe kugira tubaruke mu bushikiranganji bujejwe inyigisho n'ibya kaminuza, babahe urupapuro rubangabanganwe na diplôme iri hejuru kuyo bari basanganwe, kuko twebwe naho tutotanga iyo diplôme ubu, mugabo uwukwije amasaha asabwa, haba muri ajya makuru twabasomeye dusanzwe duha abayisabiye canke abarungitswe n'ubushikiranganji bakorerwamo, iyo haheze igihe baragera igihe baronka urupapuro nokwita novuga ati diplôme d'équivalence ijanye na byinshi mu byo baba barize hano muri ENA ku gihe gikwiriye. Mu gihe turavye yuko ibyo amategeko ategekanya ku masaha n'ibyo n'ukuntu twababajije n'ukuntu twagize iki bakamenya, ibyo byose tubiteranije, umuntu arashobora akabirya bafise ku nyungu zabo bwite, ni uko bashobora kuronka urupapuro rwerekana yuko bakwije amasaha.